Pamiarsa, nepet pikeling kemardikaan RI tanggal 17 Agustus rahinane dibi, Bali nguningayang penincapan pasien padem kantos 48 diri. Wilangan puniki maweweh saking rahina sadurungnyane. Makasami kabupaten kota nguningayang penincapan pasien padem COVID-19 taler adiri rauh saking krama dura Bali. Selain saking data Dinas Kesehatan Provinsi Bali, pinih akeh nguningayang pasien padem, wilanganipun luire antuk 28 diri ring tanggal 17 Agustus, 11 diri ring tanggal 16 Agustus, kalih diri ring tanggal 15 Agustus, adiri ring tanggal 10 Agustus, kalih diri ring tanggal 9 Agustus, adiri ring tanggal 4 Agustus, kalih diri ring tanggal 27 Juli, miwah adiri ring tanggal 23 Juli. Kauningin taler wenten lelima kabupaten sane wau nureksain wilangan pasien padem ring pangawit bulan Agustus kantos panguntat Juli ring tanggal 17 Agustus. Pawedaranipun luire Badung antuk kalih diri sane padem ring tanggal 10 Agustus miwah 27 Juli, Jembrana wenten kalih diri ring tanggal 27 Juli miwah 23 Juli, Karangasem nguningayang adiri ring tanggal 9 Agustus, Gianyar nguningayang adiri ring tanggal 9 Agustus, saha Denpasar nguningayang adiri ring tanggal 4 Agustus. Katureksain taler wantah kalih diri pasien sane madue komorbid. Raris sane lianan wenten 28 diri sane nenten madue komorbid. Wilangan kumulatif pasien padem kantos langkungan 2.865 diri, luire 2.799 diri WNI, miwah nem diri WNA, Winata Bali Post nguningayang.